Ku Africa Suez Canal imalumikiza masitima ochoka ku Europe ndi Asia. Ku Irani Strait of Hormuz yofunika kwambiri. Sitima zonyamula mafuta maiko a Saudi Arabia, Qatar, Oman, Emirates, Kuwait zimadusa ku Irani pa ulendo wa ku Indian Ocean. Panopa nkhondo yayamba ndipo Irani siku la sitima kudusa malo ameneko. Petrol ndi gasi zamba kukwera. In addition, America inaika ma anti-missile odula ku Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Israel. Mwachitsanzo, patriotic missile imodzi $4 million. Tiyerekeze Irani yaponya mizinga 200 ku Saudi Arabia. Pakufunika 200 patriotic missile. That will cost $800 million. One shahidi ni $20,000. Zikutanthauza kuti Irani ngakhale kuluza akuononga ndalama zochepa kuyerekeza ndi America. Akaponya mashahidi a $4 million, ena wakuononga $800 million kuti ayigwetse. So, the more Iran is throwing shahidi missile, the more these countries are losing money. Na unaposa chedwa, America yatumiza B-52 bomba ku Iran. Ndege zimenezi ndi zajabu, sizimatuka chisawawa, zimanyamula mabomba opya. America ikugwisa ntchito popasula mafactory apasi amene Irani imapangirako mizinga. Ndikunena pano 7 factories apasulidwa kale. Padzana ndimanena kuti aluya amaperekana okhaokha. 2020 Qasim Soleimani anaphedwa Donald Trump, amene yusana wa masewera mkulu wa nkhondo amayang'anira Hezbollah, Houthi, Hamasi, Boko Haram ndi magulu ena ku Syria ndi Iraq. Ataphedwa, Supreme Leader anasankha Ismail Khan. Chilowere mkulu ameneyu ku Irani wachitika zodabwitsa. 31 July 2024 mtsogoleri wa Hamasi anapita ku Tehran. Ismail Khan anamukonza malo ogona mu guest house. Pakati pa usiku bomba inaphulika ndi kumupha. 27 September 2024 Khan anatumiza vice wake ku Lebanon. Amachita zokambirana ndi kuwa Hezbollah Hassan Nasrallah. Israel inaponya bomba ndi kuwaphulitsa. 2 days later zangochitika. Ismail Khan anakwera ndege kupita ku Lebanon. Anakoza meeting ndi Safiaddin, heir to the throne wa Malemu Nasrallah. Within 10 minutes mwambo utayamba anatumiza message kunena kuti safika kumaloko. Mwadzidzidzi Israel inaphulitsa bomba ndi kupha onse. Now 2026 28 February mkulu ameneyu anaende Ayatollah that morning. Atangosuntha simatenge nthawi, ndege zinatulukira ndi kupha Supreme Leader. Pali mphekesera yonena kuti mkulu ameneyu ndi kazitape wa Israel. Panopa kufunsidwa mafunso mkachipinda komata. So tikamena kuti anthu amenewa amaperekana okhaokha, it's not a joke. 1980 America, Qatar, Saudi Arabia, Dubai anamunyengera Saddam Hussein. Anapasa zindalama zida za nkhondo kuti athane ndi Irani. 8 years anamenyana ndipo anthu 1 million anaphedwa. 2003 Kuwait inachita haya America athane Saddam. Ataphedwa 2006 Khamenei ndipo malake anasangalala. Kunali ma celebration ku Irani. 2011 ataphedwa Gaddafi ku Irani amasangalala. Ayatollah Khamenei Foreign Ministry inatusa statement kuyamikira zigawenga za ku Libya paifa Gaddafi. Inu mukudziwa kuti banja la Gaddafi linathawira ku Syria. Atafika umeneko Hezbollah inagwira mwana wake Hannibal 2015. Anamusunga ku prison 10 years. Qasim Soleimani komanso Hassan Nasrallah amafuna kumupha. Anammasula 2025 mayi akatapereka $1 million. So kungona mwachidule anthu amenewa safuna zabwino. Mukapita ku Dubai, Doha, Abu Dhabi, Kuwait mukapeza mabichi okongola. Mizinda yolemera pa dziko lapansi: New York, Tokyo, Hong Kong, London, Singapore, Paris imapezeka mbali mwa nyanja. Irani imapanga control
3,000 km coastline koma sanamange chilichonse. Zimenezi sizinayambe ndi Khamenei. Mafumu onse anakhala kumeneko sanamange mzinda mbali mwa nyanja. Funso nkumati apo pachani. Tikalowa mu history 336 BC Alexander the Great anazira pa nyanja ndi kuwanda bomu. 1507 Apwitikizi. 1856 ma British. 1941 Russia. Onsewa amadzera pa nyanja kulowa mu Irani ndi kuwanda bomu. Khamenei atafika analamula kuti ku coastline kusamangidwe chilichonse. Mizinda yaikulu ngati Tehran inayikidwa kutali ndi nyanja. You can see even America yafikiranso ku nyanja. Sitima zonyamula ndege ndi mabomba zayima komweko. Pamene pazotanthauza kuti mzinda wa Tehran ukanakhala ku coastline, America ikanatumiza asilikali ndi kulowa on the ground ndi wapulisa. Koma iwo akuyisa ntchito air, ndege, mabomba, akungoponya m'malire. Sanatumiza asilikali on the ground. Chifukwa ku Tehran ndi kutali, mayendedwe ndovuta. Irani, dziko la Mashia, linazungulidwa ndi majority Sunni. Pakistani, Afghanistan, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, United Arab Emirates, onsewa ni Masuni. Amadana kwambiri ndi Irani. Saddam Hussein, Muammar Gaddafi anali Masuni. Ataphedwa ku Irani amapanga celebration. Lelonso Khamenei zamonekera. Masuni ena akusangalala. Ena ndikamena chonchi amatsutsa kwati yayi zingatheke bwanji Islamu kusangalala imfa ya Islamu nzake. Komatu ndikufotokoza pompa kuti Saddam Hussein ataphedwa 2006 ku Irani kuna celebration. Ministry of Foreign Affairs ya ku Irani pasi pa Ayatollah Khamenei inayamikira anthu aku Iraki chifukwa chokupha Saddam Hussein. 2011 ataphedwa Muammar Gaddafi ku Irani kuna celebration. Tinaona ngakhale 2015 Qasim Soleimani mkulu wa Hezbollah Hassan Nasrallah anamugwira mwana wa Gaddafi Hannibal, anamusunga ku ndende up to 2025. Mayi aganachita kutonderera kuti chonde mwanayi ndi Sireni. Anamutulutsa atapereka $1 million. Even panopa Irani kuphulitsa Masuni Muslim. Dubai, Qatar, Saudi Arabia mabomba akuvumba ngati mvula. Kodi amene aja ndimayikwa Chikhristu. Those are Muslim nations. Koma Masuni Irani kwaphulitsa. So kungona mwachidule chifukwa anthu ena nkhani zimenezi samazimvesa. Pamene tikunena kuti America iwina nkhondo imeneyi akuti ayi mukukondera America. This is reality whether you like it or not. Irani imadani ma neighbors. And right now they are fighting Dubai, they are fighting Saudi Arabia, Qatar, Kuwait. Maiko amene ajasuna kukhala chetea. Those countries have money and they will make sure to eliminate Iran. Awaso Irani sunango khala chete. They are still fighting. Munthu akamafa sunamangofa amapupa. Africa, Asia, makamagalu kumachuluka makupu titati. Ku Africa kuno timamva kuti ayi ku Burkina Faso alanda boma, ku DRC alanda boma. Chimodzimodzi ku Middle East president waphedwa Saddam Hussein, Muammar Gaddafi. Zonsezi cha America amakhala ma traitor mdziko momo. Khamenei waphedwa alipo amene America zisisi. Right now you can see kuna kuti Irani ndiyo kuya kwambiri ikufuna support akunena bwera kuti ayi ino Asilamu anzathu tithandizeni pa nkhondo imeneyi. Thereafter kutenga mabomba ndi kumaphulitsa Asilamu anzawo. They are bombing Dubai, they are bombing Saudi Arabia, Qatar, Oman, aphulitsa sitima ya Oman. So akuphulitsa maiko a Chisilamu and they are coming back ndi kumapempha maiko omwewo kuti athandize kumenya nkhondo imeneyi. Kodi zingatheke? Inuyo neighbor wana kuphulitsani. Can you support him? This is the case of Iran. Ikupanga maubale, ikupanga maudani ochunga kwambiri. Akulu, history is the best teacher. Ine kuti
ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bakili TV muzikamba za mbuyo koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakili TV. Lero a president ndinene mawu awa kwabwera TV na yongo yankula pa wireless vera na Nyamata ino zikomo kwambiri Nyamata Molalo zikomo akuti Bakili Mulusi TV